Archimang, lukumang, nana sa sabayo koromo we wato wispo def mama sernang. Ayun susrana sepsa, e baru odi. We baru odi, Noord Gogomit Zuid, Oost Gogomit West, wispo def mama sernang. We karif ko Archie en luku de prespartori. So buso, we baru odi tu, na abra watara. Ala desma, so buso Europa, Amerikang, ala de se da pepe de sarana mande, we barde odi, we kardef ko luku en Archie. Iya, we Archie man luku man. We winsunu ala mala, den di da abra watara de di da ser nang Noord, Zuid, Oost, West. We spede de, we winsi den wan bunyu yari. En sawe beji, taki masarak sat lamp nanga unu, fukap sa ayari dis baka, nanga bung furgo sontu nanga blessi. Ya, dako Archie wan poku. En dan ligt voor je recht wat sabaku zijn. Postbode chawam brifiko, dana postbode chawam brifiko, fadeo. Fade ya sade. Ete kimi tori panyana lansida. Fade ya sade. Ete kimi tori panyana pultusi. Fade ya sade ana. Ay fadeo. Fade ya sade ana. Yanga ya no feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Yanga ya no feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Mino taki ya mi feati, mino ori yu na feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Nanga yu. Yanga ya no feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Dana bongo ya que crena warabong, dana bongo ya que crena warabong, fadeo. Fade ya sade. Aite kimi tori panyana lansida. Fade ya sade. Aite kimi tori takina Amsterdam. Fade ya sade ana. Dana hip hip hip. Postbode chawam brifiko, dana postbode chawam brifiko, fadeo. Fade ya sade. Ete kimi tori takina Amsterdam. Fade ya sade. Ete kimi tori panyana Rotterdam. Fade ya sade. My lobby fadeo. Fade ya sade ana. Mianga ya no feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Yanga ya no feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Mino ngori una feati, mino taki ya mi feati, mana bumu isae bumu dati mek matema. Nanga yu. Yanga ya no feati, mana bumu isae bumu imeki matema. Dana bongo ya que crena warabong, taki bongo ya que crena warabong, fadeo. Fade ya sade. Ay, fadeo ba. Fade ya sade. Teki mi tori panyana putusi. Fade ya sade ana. Ino mutak mi tori na presi. Ino mutak mi tori na presi. Ino mutak mi tori na presi. Bika kalasani mere. So, dat doe yera poku, dat wan taki na nyunse panya. We verstaan. Dan omneles tant lena desma aksimi wan sani. Taki san chenchi ina kondere disi. Wan desma di teka wil no. De befen taki wan yung paso opo nanga do chencha system. We tanga no. Damino machino wan chenchi ina system. Kweti no wan yura dan do loisi. Wan na seref sa negodoro. De stem taka seref sa negodoro na afkijken. Ja? Babbelen 10, rekenen 0. We verstaan Archie malukumang. Dus na dat na tori. Dus dat want ik de machisi desma. En lipfatjes die detjes desma de jongwan. Maar de bijisma dat na bezig. Dat no kan. A furtungsi.
Mi grandma botaka furu puru. Ja, want uno for u be beloof voor u AOV. Uno for u gen. U pura RVI. Ja, wa loso trasani. No de des corruptie no manchis de mon. Dat soort systeem weet. Na ona so we change systeem. Dat want aki sabe bung we puru da o pot takuru. Na dat heb sa. Wa no wine. Yere no wasma. No waf de station of de man die beleg uit. Dan chan disi. Dan disi do dati. Dan dat do disi. Not naughty. En like de minister dat begin do. Like de na rechercheur. Zogenaamde onderzoektori. Beleid in meki. En tanga no de no man mek beleid. Want inoma. No een papier no de ina wasana ya no een leidraad tak aina disi a regering ego. Je go suku money de je dicholo tapolo. Want pe a vorige regering bezorgu taki a schuldherschikken na China anga de tramang beseti da apaiman be pai safri isabi da no yogo da zogenaamd jere no lenma money. Dus aan alleen money op paiman. Die verstand dan na burku weer burku. Dat die asa systeem change. If asa systeem change, dat betrobe libatra president. Want no, na tapa kon pas fewe fara. Uno mango no wantara pasi. A wansan sawe kontaki. Dan wantara sandbaga. Ala de sani. Sade man beseti e woroko. Na tapa kon pas dat we woroko. I verstaan, dus asan na lei na nga badirji. We leja volk sosof kona makti, da o pichi want to man ko poti no blache no go de se anga sei mi mustaken, no blache no go se anga sei fu luku tak we yere no. Na disi wodu. Asan na pichi play na lektewe play football baka uso. Itek 80 day play ami sei Tamara, adise playa mi sei regelgeven no de serefi. De sei kong awansan sa do ye changisma potrasma. Ye change anen pot wan terane mana seref betekenis. Dus dat want aki no change no wan systeem. En an yung pasim no man shara. Mino sa pa pasi dat o meki of na pasi do charu gwa hemel of na hel. If a vage vuur mino sapa pasi dato charugo. God forbid mau say horli bismanas potuso in a kondre di sum kabano. Je verstaan. Ma wasan mi blade. Tak a regering disi. Ego doro nanga sa vorige regering be plafei sabe seti. I salaris e pai de assistem be seti ala sani be kapai salaris. Ala de sani be kan du pai a o fei. Pension tori seti. Ma wansan mi obeji den. Tak dem sabi dem bigisma. U da ai e luku oteng dogo jugu na pension fonds. Want sabi mi jua geschiedenis fu pension fonds. Dat sabi a eerste regering Bouterse 2010 Masara Amerali. Bij de VP. Da resolutie sa masar Venezuela ti dena dei. Be meki tak a pension be de waarde vast. En asa horen uno mek no was makoru nu. Want samete yu ja data papira amandi heber kan katap televisie radio of pe awankong. Isabi efa wan frea loktang wan ballon de panya wan tranyunsu. Dat ne sak. Maar sami sabi da man pura resolutie. Dat want aki pensioen no ba waarde. En sa wantaka waarde vast va pensioen. E fa koerse gwa lok tu ekis moro SRD. Ja? En dat de man poering. Dat jullie oorsma. Man die nak taranga woroko. De begach eruit. I verstaan. Masara Achai Bersinga. Eerste minister voor Financiën onder de regering. Voor Masara Santoki. Da apadat kong. Da apoten baka. Da poten da omes machis ome money beka duan belang nanga money dati. I verstaan. Masar Santoki fosa saka sturo. Da asset de pensioenman. Pot den gelijk ala sei. Setatori. Dus mi wan bedjunu. Tante Jenny. Nyanga on grek.
Uno fasa pensioen de Ourusma, uno gone de Ourusma, uyere, uno meng no wasma ko ju 6 neji. Want na wan gwenti fu gralanti ala regering doen. Na wan gwenti de gwego dichi no me pensioen tori alcoa tore bari. Ja, SLM tore bar no taki de man go onderzoek luko sa de man douanga de pensioen de man. Sobu so a pensioen dat na spare op telek masar kari ye chisi money ala moment de go dicha in de chis moro weinig dan disi dati ala sotu from papira torepsa de i pensioen no de waarde vast da kon de waarde loos i verstaan en ino mango woro komoro want i bijik ba je verstaan dat na sai poti en dat die mai boom ja o archi Sam masar santo serve tak fatordi. Ze kunnen toch alle salarissen toch normaal betalen? Ze kunnen toch doorgaan op onze schuldherschikking, nu met een herfinanciering van onze schuldherschikking, op basis van wat wij bereikt hebben. Ze gaan toch door met het schoolprogramma, het beroepsprogramma, niet op een andere weg. Ja, dat hebben we ook geprobeerd. We wilden ook meer lokale productie hebben. We gaan die lokale productie zoeken. En kijk naar die prijs van die lokale productie. Dan gaat u schrikken hoe duur het programma gaat worden. En hoe zekerheid het is dat mensen de lokale producten gaan aanleveren. Voor meer dan 30.000 leerlingen. Dus wat dat betreft denk ik dat men met cijfers, met goede onderbouwing, niet gewoon afgeven. Weet je, arrogeren dat die. Zeg ook dat we doorgaan met deze programma's. Zeg ook dat die programma's goed zijn, we gaan het hier en daar aanpassen. Zeg ook namelijk, ja, daarmee ben ik niet eens, omdat er dit en dit is. Ik ben een andere regering. Ik ben een ander beleid, maar gewoon dingen bekritiseren omdat het een vorige regering is, omdat het een Chan-regering is niet goed voor het land. Is niet goed voor de samenleving. Tik de Boenzani. En wat dat betreft, hebben we ook goede afspraken gemaakt met de incoming president. En de president toen ik. Ik heb die outreach gedaan en duidelijk aangegeven, we gaan die ondersteuning geven. Zoals constitutioneel dat ook moet gebeuren, namelijk dat je een goede overdracht pleegt. In alle rust. Met in acht nemen van de democratische spelregels. Maar tegelijkertijd dossiers aangedragen. Kijk, deze zijn de belangrijke dossiers. Neem het door, ga door hiermee. Ministers, afspraak maken met de incoming ministers. Geef die dossiers, die dingen die door moeten gaan. Weet je? Zo, dat doe je dati. Want dan mi van no kouru. Dat we shitaki trafas no de. I verstaan dus unotak kenki a systeem, unotak a nyung pasi, maar otak trafas no de. Want bijisma betaki. En dis dong na vutufa berji. Da sapsep sana a lok tu seifa berji. Da judi emeki bare lon te bari. Lek te de trowe nyanji fouru. Da we meki bare rigeri we hari. Yo hari yo trusu. Ala de sandati. Dan, Theodora tapa berji, I serf no man shi se epsa. I verstaan. I no man begrijp san epsa dape. Dus, me wars korunu ete wan leisi, uno lasu serefi u dena ai. Want je shitaki, omensani, no man seti, de tori be fasi, en dati na de sondu van vorige regering NDP, die a regering die psa, tek abara. Nanga comfort nanga ala de sandati dat toch overleven. Dena de I abwan beter pensioen, lantiman libi komoro betere. Isabi toch a social no valk alhoewel to tak over a social archimalu kuman God forbid this no kan. At dat mek de man go pichi de serf kopota wang. I verstaan. Want sa gebeuren sociale zaak is niet een malligheid. Sademan doet dat bij sociale zaak, binnenlandse zaken. En daarom maak ik dat sinds die missie a persconferentie voor Masara Somo a papa tak anga A20 ko tak over verkiezing. Nou rookgordijn de mahari na set de man be seti tak go lont santoki wo lonten gotang terwijl de sapsa de do. Die verstaan en die de torica doro. We met dag de uit. Desma van jong passie. Desma do change systeem. Dan met dag de uit tak sociale zaak.
Do go do opruimen dape. U go set de san dape, go pot san apresi, want sociale zaak af portisma. Dat zorgt dat de portisma chis de money, de chis waarop ze recht zijn. En de sma, die teki, want unetak noti, a jesu potator dat in een berput. Isabi toch? Deze reden lano boter se botak santer over. Maar no kan, isabi toch? 5 jaar lang uit een vriendje staat tap santoki. 5 jaar lang, we eat doti no more. We disi, we dati, we zo'n strati pretty, we go film, futaki. Die de tak over sociale zaak, met dagen uit. U contact over de perikelen voor sociale zaak. Pe de portis, manomanchis de money. En meer morosani. Isabi toch, po mekis ma teken papiera, zogenaamd, na fatjes aan monitor, na makte we makte hoe serif tek desma money. Vooral desma bus kondere. Ano kan, God forbid, dis na hogri, na suta do, go pichu serif ka wano, fu kontana wang, fu sorgu taki, dat tante Jenny ojo bescherming, want if ano jo bescherming, dat we broka coalitie. Dat is ator seti. Ja, want omnelis actie me teji omnelis precies zo. Na sator seti omnelis tak oda me begrijp, maar de chistant Lena, want tant Lena betaki, ja, a systeem change, want zogenaamd de beleerd tant Lena taki, santoki epina a volk, dat de beleerd tant Lena baka, want tarasi e kontaki, dat do set wan yung pasi, we mi jaso, unde jaso we luku, pe oteng an yung pasi et kong. Archi man luku man, dus na dat na atori in an yung yari disi, fame winsu no den bonsani, na somete yu ook tutaku, u da ai, u luku sepsa, isabitok, uno de passif, taki isani, im da ai, ala papira tori fiu sa yum set na ngalanti, dena ai, want fromu da ini, I verstaan. En de mau kona nga walo populesti sani, want me yere wan tori, etaki, fu AHP, Affordable Housing Project. Isabi toch? Dat de mij leerde smatrasani, terwijl na bigi orga set atori dat kon, dus nou een deel van sociaal, set atori dat kon taki, I kan zorgen dat ik fiabi grong, fai kan regelen zaak, I kan bouwen pchoso, wie zo'n wan camera of zo'n foro isi, Isabi toch kan gewoon pchigadera fesi, de defi da je go saf rimoro fara. Ja? Dat demande bezigheid kon. Maar suma be aba grond praxeri fator dati. Na vorige regering be aba grond praxeri dati. Na vorige regering be set ator dati. De kon da yo anko skorang en zogenaamd na sociaal yo do. I kan doen, want aan boensani, amus do. Je verstaan. Maar be keuren af. Dan no be boom. Dan no be disi. Dan na dati. Dan be suku elembonyo in okoro barafu. Alleen voor Sora volk, voor ora volk als potutak de sansa vorige regering bedu. No bumati dena dei. Una terasani want jullie hebben geen plannen. Una no een plan. Isabi toch? No na afkijken. Na speak we speak. Je verstaan? Maar mi breedte tak we speak, want dat speak ik aan volk ten goede, want na sandi a volk ap van odu. Arti man luku man, dan mi wan leko wan san uit. Baka. Taki. Da ai, met tanta ken da ai, uno siribi, no wan yura dan doloisi. Want binnenskamer, de sansia e gebeur. De man tak famirman drong, anga fo wiri de naken, dat wan taki, na, shu, da wan chimba dereken, kom even jogo mi da wan, moto ina coalitie era. Isabi toch. En termos den taki ikba taki den ano regeringsman om accident regering tori dis nanga dati. Ma alasane godoro. Je verstaan? Dus arti malukumang om shak na nasa sa bayo kormo. Ja? Samete yu jaso ano uit de lucht gegrepen na sami eshi epsa na realiteit. Ja? Maar uno las hu serefi. Mi abdiri item yu ete a eerste wana me barodi
Met taku grantani. Dat u bewan archi en luku. En som sabi. Tan woro kodoro. Yepi serefi want ala de san samite yi jaso. De nom tek kans in alibi. Tak ai wan yung paso kong a sistema change dus dam kan opomanu damo yan vrij. Nee. Ja? No mek de kweti lek fouru inoaren. Kweti. Daarom meki. Jepi serefi. En alle soort mogelijkheid de in een vruchtbare bodemvoedsernang. Sobu so trusjan in a grong. Paranoasani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De kan je op groente. Ja? Ik kan abida a money dat ik kan bij een terrasan na money dat pebogo bij a groente. Want zo'n woyo diri anga de saati. Nummer 2. Me bejuno. Taki uno morsa kondere. Uno dota kondere. Tradi archi maluko ma me reipsa. Dan zie je een vrouw naar een dokter, een opgeschoten dokter. Dat vrouw badring een sof. Uit een cup, dat ik denk we in een gotero. Mi stop, mi auto, mi tenta me vrouw, maar asan dis kan. Ateke tu anu tape en fesi. Dat want ik desma sapta kan on kamat espressie de doti. Pota san in Japon sak of pot in een plastic sak. Want alla we gripe go, we sa wan sofi bay. Asnezi, e ji wan sakafi pota sof. Ja, de potina saka ora yandu te doro ose pota dot bachi. En amoro belangrijk zijn hij bijna oso. Want if je trouwens strati dam no sa wansi parasi. En if wans mane ondero en parasi. Mino drink water ayoso. Isabi dat want taki slordig. Ja, want de na torobi. Je wakai na doti. Je sirbi na doti. Ano kang. Ano boom. Ja. En ite wan laatste sansan wate yunu. A verkeer. Mino sap se gebeuren de jong wan in een verkeer. De man de rijdt de biji truck. Nanga de sandati. Dat de man rijdt de santi truck. De man rijdt buntaranga tap de binnenwegen. De man heeft een rekening. Ja, want aan mij berekenen na bije van naki panya basteri. Ataki yano kaye pida ikabama da idede. No se man lengri. Dus me beji de mandati. De truckhouders. Utak nanga densma. Die rijden terug. U sabi u pot verantwoord sma rijden terug. En de tramang de rijden chiwaji. De vetsmang. Anga de man dat die de tek voorrang. De man ap voorrang. De man teki. I sabi toch. Waardoor we losan kap sawan da ya bif go wake uit en if no look moet ego nakwan tramang. Maar da you da probleem da en de schot vrij. Dus u luku apis dati. We verstaan. En sami wante yunu tot slot taki u dena ai u sabu serefi. Change a systeem ne besta. Sandat ne besta serefi. Anyong pasi a ne besta. Na sprookjes volgens mij de man die konanga de slogan dat na okinanga tap to de belezi. Je verstaan want na one soort san ego doro. Isabi toch. En de normaal durf tak do kan wan terasani, want ze hebben geen plannen. Met aku grantani, te wan teralis baka. Sarana saip se baru odi.